ĩtina wa mũsumbĩ wa nthĩ ya America Donald Trump kũweta kũvetanga ũtethyo wa maũndũ ma ũiiti ala maumaa nthĩ ĩsu kũthi nthĩ ingĩ. Atongoi na silikalĩ ya Kenya nĩyakũlw'a kũkitana na myanya ya ũlũsani vamwe na kũtũmĩa koti wa mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũtonyethya nthĩ ya Kenya kwĩyũngamĩa na kũkitana na mawau ala makwataa ũtethyo kana mawau ala makwataa ũtethyo kuma nthĩ ya America. Ũu waneenwa nĩ Bishop wa Diocese ya Kitui Joseph Mwongela vamwe na mũtongoi wa ikundi ĩte ya kĩ-silikalĩ ya Doctor Vincent Munyoki, vala mendaa atongoi kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ nesa nĩ kana Kenya ĩyĩũngamĩe ĩte kwĩtya ũtethyo kuma nthĩ sya nza. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Doctor Vincent Munyoki wa ikundi ya Vincent Munyoki Foundation nĩwendaa atongoi vamwe na silikalĩ ya Kenya kũmanza ũndũ nthĩ ya Kenya ĩkũkwata ũnyanya na ũtethyo kuma nthĩ ingĩ, ĩtina wa nthĩ ya America kũweta kũvetanga ũtethyo wa kũkitana na mowau me mũisyo ta kĩthũi kĩnene, mũthelo katĩ wa mowau angĩ, vala atongoi makwenda Kenya ĩmanze ũnyanya kuma kũndũ kũngĩ na kũlinda yanya ya ũlũsani no kana kwĩthĩa ĩtonya kwĩyũngamĩa na kũnengane ũiiti wa mowau asu. President Trump has withdrawn all the funding or all the aid to WHO. That is a big disaster to our health care systems. It is a time whereby we need to rethink and re-strategize as a country. We need to start looking for self-sustaining methods. We need to empower our citizens as much as possible. And dear citizens, it is a time and a call to you to start thinking on ways in which we can increase the funding in our country. Through that, we can only increase. If we don't depend on aid, we can depend on higher taxes. It is a call to every citizen out there. Please think about how, feel free to be motivated to contribute more to the taxes of our countries. Munyoki nĩwaweta namo Akenya nĩmaĩle kũĩva koti no kana ilovia isu itũmĩke kũtangĩĩa ũima wa mwĩĩ wa ala methĩĩtwe na mowau asu na ala manakwata ũtethyo kuma nthĩ ya America. And our leaders, kindly use our taxes to the most appropriate way possible. Let us use each cent which is taxed the correct and the needed way. It is a time to reduce corruption, because if there is corruption, our taxes will be misused. Let us have priorities during development, and healthcare is one of the biggest priorities in our country. To other citizens, it is a challenge to you. You need to have insurance. You need to look for insurance to your health. Kindly, let us insure our health as much as possible, because through insurances, the cost of treatment will be reduced highly. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Bishop wa makanisa ma Katoleki Diocese ya Kitui, Joseph Mwongela. Sisi kama kanisa Katoliki tumeathiriwa pakubwa, kwa sababu ni wafadhili wetu, mambo ya USAID programs zile tunafanya, na sasa wamesema tusiendelee kutumia pesa zao mpaka tupate yale watatuambia. Lakini jambo kubwa la kusema ni kwamba tuko na miaka zaidi ya 60 kama nchi huru. Tangu tujipatie uhuru, tumepiga hatua gani za kuendelea? Tusiwe watu wa kusaidiwa kila wakati, tuweze kutumia kile tulicho nacho hapa nchini kwetu ili tuweze kujiendeleza. Mwongela nĩwaweta ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ nĩw'o ũtũngĩte ũkwati wa nthĩ ya Kenya na ĩtina na kũemwa nĩ kwĩyũngamĩa, ayenda atongoi kwĩthĩa mwanyanĩ wa mbee kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Na upotevu wa mali ya wananchi ambayo inatumika mara nyingi, inaanza mradi na unaachwa, tunaonekana watu ambao labda hatujajiandaa vizuri ili tuweze kuendeleza. Kuna wafadhili wengi wangependa kushirikiana nasi ili tuweze kusonga mbele, na kile wanataka nione kwamba kile kimetolewa kinatumika kwa njia ya kweli, iwe ni kwa serikali ama ni kwa kanisa. Changu ni kusema tuna insist on transparency, accountability of all the funds that we get from our collaborators, na kile kidogo kinatolewa na watu wetu. Na wasihi serikali tuweze kusimama imara na kuamua mapya, tuseme tuendeleze nchi yetu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.